mung myit sinli ga na nga ai Wunpawng sha ni a shawng lam gara hku ngu ai de hpe madung hku ngai tsun na re ai. Rai timung, dai tsun ai jai, Htura kanu mungdan hte i anhte Wunpawng sha ni yawng hte seng ai lam mung gaw lai lawm ra na re. Ya, myit tsun ai hte maren anhte mung myit sinli ga hta gaw, anhte wang lu wang lang, anhte shara kaw, anhte du ni kaw na lata nna, Sam mung asuya de shang lawm ai ladat hku na, anhte lai wa sai ten hta lawm lai wa sai re. Rai timung, 62 ning, Ne Win wa hpyen kaw na, zing kau hpang kaw na gaw, anhte du ni gaw mahkra ahkaw ahkang dawm kau ya ma ai, nkau mi hpe gaw rim rawng kau re hku rai mat wa ai hku rai nga ai. Dai majaw, anhte ahkaw ahkang ndai ni hpe shamat kau ya ai madung gaw, Ne Win woi awn ai hpyen dap asuya re. Ya anhte dai hpe bai gaw gap la na matu, shanglawt hpyen dap ngu ai hpe hpaw hpang nna, shawng nnan na shanglawt hpyen dap gaw, Sinli Hudung mare kaw hpaw hpang nna, dai hpang gaw Model Brigade ngu ai, First Brigade re hku rai nga, Model Brigade hpe hpaw hpang ai. Model Brigade hpaw hpang nna, dai shaning jang, Jinghpaw mung de lu lai shang mat wa ai. Lai shang mat wa ai kaw na gaw, htaw de gaw, Second Brigade, Third Brigade ni i lu hpaw hpang mat wa re hku re. Ya gaw, Brigade matsat du hkra rai taw nga sai re. Ndai anhte a mung myit sinli ga kaw ai Brigade ndai hpe, Sam ni mung achyaw atsang ai lam nga ai, bai nna Myen gaw grau na kabu gara dai hpe achyaw re majaw, mi gaw tapa mali rai nga, tapa mali dai hpe htawt kau, Shwili hka wora hkran du hkra nanhte, udi hkum mi pyi n ga ai gawt kau na, ngu nna, amyu myu hku shatsang ma ai. Rai tim, anhte mung masha gaw galoi mung dai hpe ja ja sha, shanglawt hpyen dap ni hpe mung tsun taw nga, ndai kaw na galoi mung n mai htawt ai, ndai Foot Brigade gaw, ngu nna, mung masha a nsen gaw dai hku shapraw ai, gaja wa mung myit hta dai hku ra sharawng ai hte e, dai ni du hkra grin taw nga ai, ya gaw grau pyi law wa sai ring nga ai. Moi ning kaw na majan byin wa kaw na, Six Brigade du hkra anhte bai hpaw la rai nna, anhte ahkaw ahkang de gaw gap la na matu shakut nga ga ai re. Anhte masha gaw, nau gaw n law jat wa ai hku rai nga, n law jat wa ai ngu hta amyu myu hku re. Anhte yawng chye hte maren, Myen wa gaw anhte hpe nang hpam hte shamyit ai majaw, nang hpam lusha, i dai lusha ai majaw, dinghku de gang ai ni n de rai nna, anhte jat ging ai ram n jat mat ai. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, 1958, 59 kaw na Hpaw Wa Du Wa woi awn ai hte, Hugawng ga de mung woi maden sa wa ai majaw, htinggaw ni ram ram dai de htawt mat wa ma ai. Kahtawng shagu ngu na kaw na lawm ai. Dai de majaw gaw, anhte kaw mung masha n-gun gaw tsawmra yawm mat wa ai ngu na mai tsun ai. Rai timung, dai ni gaw dai ram nau n shai ai hku re, grau nna ahkyak ai gaw dai nang hpam lusha hte Myen wa shamyit ai ndai gaw, ram ram katut sha nna dai ni anhte ram ram n-gun yawm taw nga ai hku rai nga. Dinghku de gang ai ni n de mat ai, dai nang hpam lusha ai majaw. Dai majaw dai ni anhte n jat wa ai zawn rai taw, ra de, maga mi de gaw, Sam palawng ni gaw, majan mung maja nna n gasat ai hta n-ga, shanhte gaw dinghku de wa jau nna, htinggaw mi hta gaw, ma manga hte jahku shi lapran ram shanhte shangai jat nga ma ai. Shing nga jang gaw, shaning 40, 50 nga jang gaw, manu mana shai mat wa hku rai nga. Shara ni gaw, shanhte gaw grau law wa, anhte gaw n jat wa, bai na laika hpaji sharin ai mung, anhte gaw grau nna myu de laika hpaji sharin ai ni bai rai rai jang, htaw bum ga ai, anhte mare ni gaw, yawm mat wa, masha jarang yawm mat wa dai hku byin taw nga ai hku re, dai hpe anhte mung myit tsang taw nga ai. Dai majaw ya, democracy nga wa jang e, anhte gara hku gaw gap la na, anhte gaw masha n-gun hte she shingjawng ra ai rai, re ai majaw, anhte gaw dai hte sha mung n mai, political rights ngu mung sa right i, anhte substick ngu na jum da ai dai kata kaw e anhte naw shakut la ra na re ngu ai hku mu mada ai. Yang gaw, gasat di la na hku nga sa i nga jang mung, hpyen dap n-gun hte i, anhte gaw law ra ai rai. Dai majaw, anhte hkrai mung n-gun n rawng na re majaw, hpyen dap kaba hte htura hte gaw ayan matut nga ra ai, ngu ai hpe anhte chye nna. Nan dai KDA ngu nna, 1991 ning hta garan prut mat wa ai ten pyi, mung masha ni gaw grai myit n pyaw ai hku rai nga, shanglawt dap kaw na garan pru wa, ninghkap ai, yawng hkra gaw dai hku n mai garan ai ngu hpe, ja ja, mung masha ni jum taw majaw dai ni, shanglawt dap gaw, n wai mat ai sha n ga, grau pyi law wa hku rai nga. Mi na Foot Brigade hta grau pyi law mat sa. Mi gaw masha n-gun 1000 jan sha re, ya gaw masha n-gun 3000 ram rai mat wa. Ndai hku na, mung masha nan dai hpe ra taw nga re majaw, htura ni mung n kam nngai, n mai ngu ai hku rai nga, KIO ni mung sa la sa ya ra hpyen dap dai. Dai hku na, anhte matut mahkai rai na, Jinghpaw mungdan hpe gaw gap nga ai ni re. Rai jang e, gara hku di na, gasat nna sha mung n mai ai ngu hpe anhte ma moi kaw na chye na ai, rai jang mung masa hku na gara hku galaw na ngu ai hta, anhte gaw dang lu ai daram, anhte hte rau nga ai Sam ni, Palawng ni hte matut mahkai na galaw nga ai. Dai majaw ndai Shan State Constitution ngu ai ka lajang ai hta, anhte nan mung sa ga, ngai ma shang lam nngai. Dai na, FCDDC kaw na e ka ai dai hta, anhte shang lawm nna, dai hta gaw, anhte a nsen ni ma lu shalawm ai. Shanhte ma dai hta gaw, Kachin sub-state hpe recognize galaw ai hku re. Kachin sub-state awm dawm n re timung, anhte a shara gaw anhte full autonomous lu ai hku rai jang gaw, anhte ma myit hkrum ai, ngu ai hku na i. Anhte ginra hta gaw, anhte lata ai masha hte up hkang na ngu ai zawn re ni gaw, lam a wa dai hpe anhte lu shagrin mat wa jang gaw, anhte hkawhkang gaw n sum na re, ngu ai hku na anhte shang lawm nna sa taw nga ai re. Dai hpe Assam party ni yawng ma chye na ma ai. Rai timung, dai hpe Myen wa gaw jahten amyu myu e, Kasam nan RCSS gaw, nanhte Sam mung hte re majaw, Sam gaw mahkra jum ra ai, Jinghpaw ngu hpau na nga na, nga ai zawn zawn re ni i galaw nga ai. Rai timung, moi na salang ni chye na ai labau nga ai re majaw, anhte gaw, anhte rau nga, rau re ni gaw, anhte a shara gaw anhte hkawhkang hpring hkra la na, ngu ai dai hpe madung tawn na sa wa ai ladat langai mi re. Bai kaga langai mi hku na gaw, anhte upade hku na, legitimacy hku na, gara hku sa wa na, ngu ai hta, ram ram myit yu nna, anhte mung machye machyang lu ai ni kaw san la ai lam mung galaw ai hku rai nga. Ya, anhte KIO kaw na mung ndai Samaja ngu ai hpaw wa hpang e, moi American na, Indiana University kaw na law professor David William hte grai hkrum mayu na, anhte alang lang hkrum na matu shakut ai rai timung, Mawa asuya wa dai ten grai hkrit ai, grai pat Myen gaw hkum tsun dan sa. Idan re majaw n lu hkrum hkraw ai rai timung, ya, galai shai wa sai majaw, Myitkyina kaw kalang mi wa hkrum ai. Wa hkrum ai gaw, kai, anhte na masa gaw dai hku dai hku re, anhte na background history ni matsun dan rai na, shawng lam de gara hku sa wa na, dai hpe mungkan kaw na mung hkap la, mai byin ai lam gara hku nga na ni, ngu na san ai shaloi gaw, shi gaw hpaji lahkawng jaw ai. Langai mi gaw, n law htum nanhte kaw na, dai township level gaw, nanhte atsam mai dang ai township lahkawng ram, voting galaw yang atsam dang na nga ni, nga i. lahkawng ram gaw mai nga na re, ga shadawn man Mose hte Gup Hkai Htawngship i ndai gaw anhte law ai re majaw, dai kaw na ni yawng gaw, anhte gaw Kachin State hte pawng mat na, ngu ai hku na i, dai hku rai jang gaw, Constitution kaw mung Kachin State Constitution hta anhte lawm mat wa re hku na, dai hku mai byin na re, ngu ai hku na hpaji jaw ai. Nambat lahkawng mai byin ai gaw, Shan State hta e mung, dai True Federal Union a grau na gaw, ra Sweden zawn re ni i, Switzerland zawn re ni, Australia Constitution ni, ndai hte grai True Federal Union Constitution ni hku nga jang gaw, shi gaw ตัดไป ya ngu ai mai galaw la ai. Sam mung kata kaw, Sam mung kaji langai mi mai galaw la ai. Dai zawn re hkawhkang nga ai. Dai ตัดไป ya ngu hku rai jang, ตัดไป ya nga jang, anhte Kachin ni gaw madung woi awn rai timung, dai kata nga ai Kachin ni sha n re, Sam ni mashang lawm na, Palawng ni mashang lawm na, rai timung, anhte gaw government langai mi rai na, dai hku ma mai ai, ngu na hpaji jaw dan da ai nga ai. Sai jang gaw, dai hpe gaw anhte grai wa, mung masha ni a man e malang ai hku na bawng ai gaw rai n nga shi rai timung, lagu myit da ai, i, gara hku mai byin na, gara hku mai byin na, anhte a hkawhkang ma hpring hkra nga na, ngu ai ni hpe alam hte alam, anhte myit taw nga ai hku rai nga. Rai yang gaw, law malawng gaw masha ndai ni hpe ntsa lam hku na yu dat yu yang gaw, shanglawt ai mungdan gaw gap la na ngu ai de, law ma ai mung masha ni a myit. Dai hku rai jang gaw, myit tsun hte maren hpyen n-gun hku shaja nna galaw la ai sha n rai yang gaw, voting hku nga jang gaw, anhte gaw n mai dang na tai, re hku rai nga. Hpa majaw nga, yawng hkra gaw, nga 60 70 i, dai hku na, me hku na, yawng anhte Jinghpaw mung de kap mat ai, ngu ai de, lu bang yang she, anhte gaw awm dawm ai de mai lu wa na rai, re majaw, lam amyu myu hku anhte myit nau nna hkap nna gaw, sawn shachyaw nga ga ai re. Ya, nang, KIO kaw na hpaw nga ai hta e, anhte shawng lam mung masa jasat hpung ngu ai hta, anhte desk ni law law hpaw da ai, desk manga ram hpaw da ai hta, mung myit sindi desk ngu ma salum da ai. Dai mung myit sindi desk hta gaw salang marai 11 lawm ai hku rai nga. Dai ni gaw galoi mung hkrum hkat nna zuphpawng galaw ai, mung myit sindi a shawng lam hpe gara hku di na, ngu ai ndai hpe myit maku ai, ja gumhpraw kaw na gawt e, mahkra gara hku di na ngu hpe myit taw nga ai, dingyang re hku re. Anhte hku na gaw, myit n-gun hku na gaw, kachyip n shayawm ai hku na e, anhte hkawhkang kaba hpe jum tek lai wa sai ni re, kaja wa ma, ndai buga madu anhte re majaw, shawng lam hta mung, ndai hkawhkang ni n sum hkra anhte myit na gaw, anhte lit re ngu hpe hkam la, yin la rai na, galaw sa wa nga ga ai re, shing re hta e. Ya yang anhte gaw, tsa lam shadang law law gaw Hkristan rai mat sai re majaw, dai Hkristan hpung ni ma grai chye na ya ra ai hte, shanhte a madi shadaw ai, shanhte myit hkawn ai ndai ni ma grai hkyak ai hku rai nga. Dai hku na, mung myit sindi gang nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni a mungdan ahkaw ahkang hpe anhte shawng lam hta gyin shalat sa wa ga, shangang shagang sa wa ga, ngu hku na myit mada da ai. Rai timung, mungdan ting hku na galaw sa wa ai ladat ni hpe ma anhte gaw atsawm sha yu taw nga ra ai hku rai nga. Lama wa rai nna, munghpawm mungdan ngu ai hta anhte gaw lawm na ngu na lengmat mung htu da rai na, sa wa rai timung, hpyen dap wa ya na zawn n chye na taw sa i nga jang gaw, anhte mung ladat myu myu shaw na rai wa na de, rai wa na. Shaloi rai jang gaw, kanu mungdan ni a hpuntung hta anhte ma lawm na jang, dai gaw grau loi mat sai le. Anhte gaw, myi nam langai sha re ai majaw, anhte gaw, shaloi jang gaw, anhte lagu myit da gaw kata zawn re hkan du hkra anhte di kau na, nang de rang le, n law htum gaw mung myit ga, n du timung, moi na labau nga ai shara ni, Kudawng ga, Mandung ga, Namdu ga, anhte Wunpawng du ni up ai shara ni nga ai gaw re, ndai Gangming, Kundung rang gaw ndai Gangming shara ni mahkra, Mungyaw ga, Mungtawn Mungma ga du hkra anhte gaw la kau na, anhte mungdan hte shalawm kau na ngu ai ni myit da ai lam ni nga ai. Dai rai majaw, anhte gaw grai ndai ni hpe ramma ni grai chye na ra na re, kanu kawa ni yawng ndai ni hpe chye na na, anhte a shawng lam de shingran ni pra pra mu taw jang she galaw sa wa lam hta jaw na re majaw, makoi magap ging ai lam ni mung, makoi magap, lang lang gaw tsun dan ra ni mung, asan ngu na, tsun dan ra na hku rai nga. Anhte gaw mungkan kaw ngai ya, upade hku na galaw hkawm ai shaning na na re hte, dai hpang gaw, mungkan na uhpung uhpawng ni hte ram ram kanawn tsup na mu galaw mat wa ai shaloi ndai hpaji ram ram chye ninghkring ni hte bawng ai shaloi, shanhte san wa wa re, ga hkaw langai nga. Nanhte Jinghpaw ni hta hpa baw n-gun rawng a ta la? Ja gumhpraw sutgan nanhte lu ging ai ram lu a ni na? N lu ai, dai hta gawng kya ga ai. Hpaji hta gaw nanhte gara gaw, hpaji mung masha ni ram gaw anhte n chye ga ai, hpa majaw nga moi anhte laika n lu ai. Sasana sara ni sa wa ai kaw na sha anhte myi mu wa na, laika lu wa na ya e, nnan sha naw hkawm sa wa ai ni rai ga ai. Yang masha n-gun hku na gaw nanhte law ai ni ngu, ram ging ai ram gaw rai ga ai. Shing nga jang shanhte hpaji jaw ai, nanhte n-gun ja ai gaw, majan gasat ram ai laknak re nga jang gaw, dai hpe n-gun grau shaja hkra timung, dai gaw nanhte na ahkyak dik ai lam re ngu na, dai gaw shanhte hpaji jaw ai lam re. Dai majaw dai ni anhte sanat hpe dawm kau na ngu hpe gaw, anhte myit hta nan n myit dai, myen gaw dai hpe anhte DDR ngu gaw dai rai nga, DDR gaw anhte na ra hkum n myit dai. Anhte sanat hpai tawn nna ahkaw ahkang tsun na, anhte ahkaw ahkang hpring hkra re shani chyawm gaw n tsun lu le i, sanat n hpai ra ai shani sha n du dingsa gaw, anhte sanat hpai shaja na re gaw, anhte na ahkyak dik re, dai majaw, mung myit singli na ramma ni yawng hpe mung dai, ra de, anhte n-gun dat tawn shangun nga ai hku re, hpaw jat dik dik, hpaw jat dik dik rai na, nga ai n-gun tsam mahkra de anhte dat nga ga ai, ngu ndai gaw anhte shawng lam masing ni re. Maga mi de gaw, htaw ginjaw kaw na masing kaw mung anhte lam na, ga shadawn man, hpaji masing hku anhte lawt lu ai amyu tai hkra i, anhte sa wa na ngu ai zawn re ni. Ya Tura hte pyi rai n rai, ngai gaw mi Hope International kaw galaw taw rai nga, dai ten hta, ndai saja na masing hpe woi gran ai hku hta ngai lawm ai re. Ndai hpung na ni hpe i tsawm chye na hkra training lahkawng masing ni jaw ai hpang e, ndai saja na masing woi hpang e, dai ten gaw budget mung mai lajang ya ai majaw, curriculum gyin shalat ai, Myen a myit masa n lawm ai, anhte a genuine jet ai myit masa hpaji hpe lu gaw ga ap la hkra, mungkan na mying kaba ai Linda ngu ai ninghkring dai hpe ga la na, gumhpraw gaw grai ma ai law, rai tim hpa n ra, dai saja na masing dai hpe anhte training amyu myu jaw na ya gaw, anhte a sara ni 300 ram hpe training lu jaw mat wa sai. Ya jang e, grade 4 du hkra, shawng nnan hpang ai ni gaw grade 4 du hkra rai sai. Rai tim, nkau mi gaw ngam nga ta, lawan n chye na hkrawn na, Lashu zawn re ni, lawan n lu hpang du ai majaw, shawng nnan hpang ai ni gaw ya grade 4 ngut nna grade 5 de hpang wa ai kaw du mat wa sai hku re. Dai gaw curriculum dai gaw anhte amyu sha shawng lam masing hta, anhte nan self determination ngu de shang wa na matu re. Anhte a ga hpe, Jinghpaw ga, ndai gaw, mi na rai timung, anhte ndai hpe laika dai ni, anhte galaw hpang ai, Chyum laika gale shaloi mung, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mahkra, Maru ga, Lashi ga, Zi ga, Gauri ga, Hkahku ga, Lana ga mahkra hpe hka ja nna he, Ndai ya na Jinghpaw ga ndai hte rang myit hkrum ai lam lu na re. Ndai hte galu kaba sa wa na re nga ai hku na Chyum laika gale ya sai re majaw, anhte mung ya na Saja na hpaji masing hta gaw, ndai Frank Kalinger Jinghpaw ga ndai hpe madung dat nna, dai sharin ya na, ma ni gaw, dai kaw sa lung ai ni yawng gaw, Jinghpaw ga, Jinghpaw laika chye mat na. Dai hpang grade 2 daram kaw he Myen hpe introduce galaw na. And grade 3 ram kaw na gaw English hpe introduce bai galaw na. Matut manoi dai kaw na gaw English hpe mahtang grau nna shalawm law mat wa na, ngu ai ladat re. Dai jang anhte a myit masa philosophy gaw, labau anhte makau grup yin ma ni yawng chye ra. Anhte lamu ga ngu gaw gara kaw du hkra re, ya hkai ai zawn zawn nga ndai ni e, gara kaw, anhte hpe woi awn lai wa sai du salang ni gaw kadai ni re, gara ladat hku woi awn nga ma i ngu ni hpe, ma dai gaw kaba jang mahkra chye mat na. Dai majaw, labau hpe tsun ai shaloi mung, Myen ni galaw zawn le, amyen hkawhkam ni a lam, anawrahta lam, dai sharin na, n hkyak ai, ahkyak ai gaw anhte du salang, kadai ni anhte hpe woi awn ai, ngu ai dai ni hpe shawng chye na, dai hpang hte mungkan na, ai chye na, dai zawn re hpaji masing hku na ma, lawt lu ai de sa wa na matu anhte n-gup dat lawm nga ai hku re, ya dai hpe gaw, KEF ni mung hkap la nna, Jinghpaw mung de mung lami hpang wa sai rai timung, ladat hpe naw shawng, naw jawm jahkrum ra i, ndai education philosophy gaw grai ahkyak ai rai nga, dai re majaw dai ni jawm jahkrum nna, shung lam hta, anhte one unit byin hkra i lahkam sa wa na, dai ni naw galaw ra na re, ngu ai hpe, anhte dum ra na re. Nambat lahkawng hku na gaw, ndai sut masa lam hku e, grai n-gun rawng ai Kachin economy byin wa hkra, dai lu gaw gap sa na matu gaw, anhte mung myit singli ga na ni ma yawng gaw dai hta n-gun dat shang lawm na re, ngu ai hku na e, du kaba nkau hte mung dai hku tsun da, anhte myit hkrum lawm ai, dai hku na rai jang, mungkan madang hku na anhte matut mahkai na rai mat wa jang gaw, dai de mung anhte lawt lu ai lam de, anhte sut masa hku n-gun ja taw jang gaw, masha ni kata gara hku n taw sa na, dai hku na lawt lu ai lam, hpyen masa jang gaw, myit tsun hte maren, woi awn ai chye ai ni mung nga ai. Anhte ma atsam gaw dai rawng re, anhte kachyi n mai tat ai gaw dai re ngu hpe ma, chye na rai na, shingdit lahkrip ra ra rai na, anhte sa mat wa na hku re. Dai majaw mung myit singli ga na ni a shawng lam gaw nhtoi htoi ai de, sa wa dik dik rai na re ngu ai, myit mada lam gaw kachyi mung n shayawm ai hku, anhte nga nga ga ai, ngu ai hpe, tsun sang lang dan ai hku re, chyeju grai kaba sai.